Ӕрыгон журналисттӕн фӕзынд форум «Медиа Кавказы» архайыны фадат. Абон райдыдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. «Медиа Кавказ» у Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕппӕты стырдӕр конкурс. Баиу кӕны студентты, журналистты, блогерты, къам ӕмӕ видеоисджыты, стӕй пиар-специалистты. Форум арӕзт вӕййы нӕ бӕстӕйы президенты грантты фонды ӕххуысӕй. Йӕ сӕйраг хӕс у иннӕ регионты цӕрджыты Кавказы цардимӕ зонгӕ кӕнын. Азӕй-азмӕ форум стырдӕр кӕны. Кӕд-иу раздӕр 100 куысты йеддӕмӕ не рбарвыстой, уӕд ныр та бирӕ хатты фылдӕр сты. Фембӕлды рӕстӕг архайджытӕ равдыстой Кавказы алыхуызон куыстытӕ, йе гъдӕуттӕ ӕмӕ традициты тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма конкурсанттӕ аныхас кодтой республикӕйы ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ тынг вазыгджын сты ӕнӕхъӕн Кавказы адӕмӕн дӕр. Фыццаджыдӕр уый тыххӕй ӕмӕ нӕ иу кӕнынц. Нӕ алыварс цы хабӕрттӕ цӕуы, адӕм кӕрӕдзимӕ сызнаг сты. Ӕмӕ ахӕм форумтӕ та нӕ иу кӕнынц. Стӕй хъуамӕ куыд журналисттӕ, афтӕ кӕрӕдзийы зонӕм. Мах ныхас фыццаджыдӕр вӕййы, уымӕн ӕмӕ адӕм хъусынц нӕ ныхӕстӕм. Хъуамӕ кӕрӕдзи зонӕм, ӕрмӕст хорз хабӕрттӕ хӕссӕм адӕммӕ.